i ma di ulaonta sadari on, i ma na manjalo pamasumasuon ianakhonta si Daniel sian adopan ni Tuhanta, i ma pasupasu parrumatanggaon. Mauliate ma hupasahat hami di hasuhuton, di siala ni las ni rohamuna i, tutu las situtu do tong rohanami donganmuna na saparmeaman. Tung pe otik so sadia angka donganta na hadir di apala partingkian on. Mungkin sahali annon sore manang na satongkin nai na marlaho ro do. Pos ma roham ate, amangboru. Jadi, jumpang ma tutu songon ni natuatua dohononnami, andor hatiti ma togutogu ni horbo, andor hadungka ma togutogu ni lombu. Penggeng sari matua ma laenami, amangborunami, tu joloan ni ari on, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi, otik dohononnami tu pengantin, na sogot, sudah mendengarkan firman Tuhan dari hambanya, memang pernikahan ini sangat sakral ya, apalagi bagi kita orang Batak, ya itu harus dipegang teguh. Ya, ndang adong na tammat na marrumah tangga. Ingkon berpedoman ke firman Tuhan. Alana gelombang demi gelombang akan datang untuk mencobai rumah tangga, ya, apalagi rumah tangga yang baru ya. Mungkin sebulan, 2 bulan, 3 bulan masih yang manis-manisnya ya dirasakan. Tapi ke depan mungkin udah mulai ada kerikil-kerikil. Itu harus dipahami dan jangan goyang ya, harus berpegang teguh pada firman Tuhan. Jadi, tarsongon i ma ra sidohononnami, saotik dohononnami songon nidok ni natuatua, hauma na martanggatangga, denggan ma i molo nigaduan, molo dung sapala na marrumah tangga, denggan ma hamu marsianjuan. Emma tutu. Dison, amangboru, ro do hami pasahathon songon tanda ni las ni rohanami. Gabe, Tulang. Songon na nidok ni natuatua, sititi sigompa, otik so sadia na tarpatupa hami, sai Tuhanta ma mambahen. Emma tutu.